Bismillahirrahmanirrahim. Es-sadis. Ê şeşa yanî ji ku bezbenê mezhebê Darwîn ne tu mezheb e. Nazariya Darwîn yanî nazariya tetewur. Yani teoriya wî ya ew ê a evrimê. Enne ensara hadel mezheb. Hevalê vî mezhebî qed qedderû umrel însan ve tarîxe neş'etî ala wechlil ardî an terîqî tetewur lezî ze'emûhû qedderû bi mi'ete elf sene. Teqdîr kirine umrê însan û tarîxa gelişima wî yani neş'et û çêbûna wî ser wechê erdê tabî ku ew li gora ku ji rêya ew ê ew dibêjin yani bi gelişme yani bi hêdî hêdî ku zêde kiriye ew ku ew dibêjin teqdîr kirine dibê 10,000 100,000 sal e. 100,000 sal. Me enne ulema el hefriyat halbukî ev qazîcî yani vanê ku ew ê çi jeolojî he Antropolojî Arkeolojî. Ew me enne ulema el hefriyat qed haselû ala adayn ve îdam. Halbuki vana mesela hinkî perça dîtine, hinkî hestiya dîtine, thebete indehum cem wan sabit biye enneha a'da ve îdam însan. Ne were arkeolog vana ne were. Divê adayê yani ada û îzamê însan e, perçê însan e. Ve ba'de icrayê îxtîbarî aleyha. Piştê ku mesela îca ew kirine lê lêkolîn kirine, araştırmış kirine. Thebete indehum eydan cem wan sabit biye enne ada û îzam li unasîn îca gotina vana perçe û hestiyê hinkî însanê qed aşû qeble miyetê elfî senet bi et'af mudaafe. Vana jiyana wan berî 200,000 sal bi qat qat. Îka çawa bû ja ku eger ji wir dest pê kiribe. Meselen qed uthire fî senetî elf semanimiye seb'e we seb'în yanî 1877 da fî mentiqetî bî Tenzanya, Tanzanya li wirê ji wirê hatiye dîtin ela atharî eqdamî însanî ser hinkî eserê nigê însana la textelîfu eqdamu an eqdam însanî l-yewm eynî weka nigê anan e weka piyê anan e ve tebeyene l-ulemay l-hefriyat ji wan ewa ji wan arkeologa jî ji wan re zahir biye enne umre hadî l-athar gotiye van evê hanê ev eserê hanê la teqîlu an 3.6 melayîn sene ne kêmê 3.6 milyon sal e. 3000 sal, 300 sal, 200 sal li kur, 100,000 li kur, 3 milyon li kur. İkteşefew, ikteşefû fî senetî 2002. Di sala 2002 de fî Teşad, Teşadê, fî wesetî Efrîqya, Efrîqa, di orta Efrîqa da, îca ikteşefû cumcumeten li însanîn, yanî serîkî kafatas, kafatas kî ji însanan kira, serîkî, la textelifû an cumcumetîn însanî halî, wek yanî ne farqlî ye. Ne cuda ye ji kafatasiya yanî serê însanekî ana. Yasilu umruha îla heft melayîn sene. İnne yewmen inde rabbike ke elfi senet mimma te'uddûn. Yani ku emrê vê dinya ew qas dirêj be manê were yani Rabbê alemê re biçûk e. اكتشف ثلاثة من العلماء المتخصصين في الأنثروبولوجيا القديمة في سنة 1995 كشف كنا سي علماء متخصص في الأنثروبولوجيا القديمة يعني اسكي او جي بحقق شكلك شكل اوينه اركولوج دينه سال 1995 في اسبانيا الاندلسي كشف كرنه وجه صبي في الحادي عشر من عمره يعني وجه صبيكي 11 سالي يبدو مثل الإنسان العصري تماما أي وكا إنسان زمان وان على الرغم من مرور 8000 سنة سر برناوي على من مرور س... س... ليش 800 نوري ألف سنة على ملك يعني سر اري 800,000 800 نوري 800,000 سال سنة من أي أقدم من 100,000 سنة التي قدر التطويريون عمر ظهور الإنسان بها الأمر الذي أدهش علماء الحفريات نوري يعني أي أقدم من 200,000 سنة يعني daha kevintire 200,000 sal ewa ku hatibû 200,000 salê ku teqdîr kiribûn van tetewuriya yani van evrimciya umrê zaharbûna însan pê ji wî kevtir e. Newere El-emru lezî edheşe ulema el-hefriyat tabî ca ev durum tiştekî ku wan ew kir kir dehşekî. İktişafu hafriyeti heykelin uzma mesela keşf kiriye dîsa qaziya heykelekî mezin qudîre umruhu 1.6 milyon sene yuşbihu fi şeklihi cismani ve nisebi evsalihi el-efarike ve nisebi evsalihi el-efarikete yuşbihu el-efarike el-haliyin yani benzemiş dibe şekilê xwe cismê xwe û nisbetê perçî wî nisbet nisebê wan benzemişê çi de el-efarike Afrikaliya dibe el-hali Afrikayê ana ellezîne yeşûne inde xetil îstîwa ê ku li hinda ew ê ne bêjin ew ektofer dibên çi ew xeta wê Ekvator. Ekvator. Şimdi xeta ekvatorê. وقد تأكد العلماء من أن الحفرية للصبي في الثاني عشر من عمره مثلا أو إثبات كرنه بس بنا زيدنا بنا نه زيدنا سيدا قياس یک دو بس zarokekî mesela 12 salî kan yeblu tuluhu dirêjbûna wî metre û 83 santîm metre 1.83 إذا ما كان وصل لمرحلة الواحدة نوري يعني وقت وقت يجي ارت بربلوغي تمام. Yani gora tespit devam gote ku bigije berbluği ve metrew ew İktişafun li fek insani fek insan fi mantıkati bi Etiyopya Etiyopya ana heye İca keşf ew devi insaneki kene fek. نوري يمات الفك الإنسان أحسن يعني وكا چنا إنسان أنهي يعود عمر هذا الفك إلى 2.3 مليون سنة. هذه الحفريات لها أهمية كبيرة. أبيوان هنا فإنها تثبت أن الإنسان بخلقته الحالية شيفانا إثبات كن يعني أفقازي بإنسان خلقيته أخويا أنها قد وجد على وجه الأرض موجود بها قبل فترة بل فترته أضعاف مضاعفة قات قات لما توقع صار مذهب التطور من أول مجد شيء أو كنا دون هزار صار قات قات بريوان نوري. يعني هذا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.